Una dì su mrexani at atobiau sa cicogna e dd'at tzerriara a domu sua po ddi cumbidai sa cena. Ellus, tzia Cicogna, aundi ses andendi? A passillai, e tui? Deu seu andendi a domu, chi benis cun mei ti cumbidu sa cena. Cun prexeri! Andaus, andaus, ca ci tengu famini. Eja, eja. Su mrexani at postu in sa mesa dus pratus cun d'una minestredda de brodu. Bona custa minestredda, ti praxit? Eh, depit essi bona! Mi ndi prexu meda chi ti siat praxa. Est ora de si nd'andai. A si biri! E deu bollara. Sa cicogna, chi no iat potziu suciai nudda cun su bicu, Si dda boliat fai pagai e dd'at tzerriau a domu sua ponendi su papai in strexus artus e strintus. Passara una cida, sa cicogna cumbidat su mrexani. Potzu intrai? Eja! Tziu mrexani, oi si cumbidu deu su prangiu in domu mia. Bona cussa petza cun patata cossola, ti praxit? Para una brulla aici de sa cicogna. Casi candu si funt atobiaus, custa dd'oliat torrai a cumbidai. Tziu Mrexani, ci torras crasi a domu mia chi ti cumbinu su smurzu? Giai mi abastara su cumbidu de ariserus. Ita lastima! Gei ti dda perdis sa cosa bona, adiosu! Mrexani fiat arrennegau diaderus, custu pillonatzu dd'oliat cuglionai un'atra 'orta. Birgòngia po unu mrexani scidu che a issu. Custu contu si fait cumprendi una cosa, chini mali fait, mali si depit abetai. E custu est fintzas unu dìciu sardu antigu.